Moni ndine Jackie. Nde ku Angola kuli nkhani yomwe kuchitika yokhudza mwana wa former president wa ku Angola dzina lake Isabel dos Santos. Isabel anali mwana wa president José dos Santos. José dos Santos analamulira ku Angola kwa zaka 38. Ndipo kwa nthawi yayitali Angola inali pa nkhondo. Kuli mafuta, kuli ma diamonds, ndipo Jamaiko aku Africa unena kuti kuli ma resources olosati ku Africa kokha koma maiko ambiri onena kuti kuli zinthu ma minerals ma resources sikulephera kukhala nkhondo. Anthu amakhala kukanganirana pansi ena amakhala kuti akubacha uchumacho ndi mmene zimakhalira. Nde ku Angola kunali nkhondo nthawi yayitali kenako nkhondo ija inatha. Nde kuyambira 2002 kunapeza kuti anayamba ma dealings amphamvu kwambiri, mafuta, makampani amafuta, zinthu zosiyana-siyana nokufuna nokutukula dziko. Nde President dos Santos nthawi yonse kunali nkhondo, kunali chani, ana ake anawatumiza kunja kuti azikaphunzira kunja. Kuphatikizako Isabel nayenso amaphunzira ku UK. Primary school yake, high school yake, college, anapeza kuti anaphunzira ku UK, anapanga engineering. Kenako anabwerera ku Angola nkhondo zitatha. Anayamba ma business kumeneko. Kenako abambo ake anampasa udindo okhala mtsogoleri wamkulu wa business ya oil ya ku Angola. Akuti company dzina lake amaichula kuti imachedwa Sonangol. Sono anthu anayamba kudabwa nazo kuti akumpasa bwanji Isabel ntchito yoyang'anira company yaikulu ngati imeneyo koma amayang'anira. Kenako anayambisa company ya phone network amati dzina lake Unitel. Ndipo yapanga company imeneyo anakongola ndalama kuchoka ku Sonangol kuja, anakongola ndalama zambirimbiri. Nde anapeza kuti anatchuka kwambiri Isabel kunena kuti kukhala munthu wachuma, nzima yodziwa business kwambiri mpaka anampanga crown kuti anali billionaire wa Africa, the youngest female billionaire in Africa. Nde amalida high life jani, amakhala ndi ana ake ndi amuna ake mpaka kufikira 2017 pamene President José dos Santos anatula pansi udindo dos Santos. Pameneno kunabwera president wa nyuwani onse ajano ndikuyamba kuwafufuza gulu ilili kunena kuti ndiyani anthu amapanga za corruption, adya chuma cha boma koopsa. Chifukwa pa nthawi imeneyoyo Isabel analenedwa kuti ali ndi chuma chodutsa $3 billion. Ndi anayamba kuwafufuza kuti chumacho anachipeza bwanji. Koma Isabel anatasamuka, anayamba kukhala kwina. Panopa amakhala ku Dubai. Ndi anawatengesa mpaka brother wake wa Isabel anampanga sentence to 5 years akuti corruption, anadya chuma cha dziko. Nde akhala kumufufuza Isabel komano anapeza kuti Angola inapanga freeze ma assets ake onse. Ndalama chuma chake chonse chomwe chinali ku Angola anapanga freeze kunoti kumulanda kuti mpaka na udzanke mulandu kunena kuti ndalama zonazipeza bwanji. Iye amanena kuti anazipeza kudzera mu business. Pamene makampani nawo amene iye amagwira kuntchito anena kuti munthu uyu anatenga ngongole. Kampani ina anatenga mwina 244 million akuti ngongole zoti sanabwezi. Nde ndalama zina amazitenga kumakazisunga m'mabanki amaiko ena ngati ku Portugal. Nde Portugal yonso nayo inampangira freeze ndalama mpaka panopo anamugwetsa pa list ya ubillionaire, anali si billionaire for ngasima assets akumulanda akunena kuti ndalama zonse zake nzokuba, anaba chuma cha dziko pamene anthu akuzunzika mdzikomo. Nde iye akunena kuti iye ndi osalakwa. Nde munthu yonseyo chuma china chinali chili ku UK, ndalama zina anazisunga m'mabanki aku UK. Nde boma la nyuwani labwera ku UK la Labour lanena kuti ilolo silikuchita tolerate anthu obweretsa ndalama zosadziwika bwino zoti sizikuti zayenda bwanji komanso zonena kuti zabedwa kuchoka ku dziko zoti zikuyenera kuthandiza anthu. Ampangira freeze ma assets ake onse aku UK pafupifupi $733 million frozen. Nde iye akuti ayi anthu akundinamizira chani. Nde aku Angola kunena kuti ngati tikunamizira ubwerere ku Angola udzanke mulandu. Nde iye safuna kupita ku Angola. Fala zoti akangopita ku Angola akamutani akammanga. Pakali pano ali ku Dubai. Koma ampasa ma travel ban, sangapite ku UK, sangapite ku Portugal, sangapite maiko amene anasunga chuma chomwe ampangira freeze chicha amubanaso kuti sangapite. Ati ngati afuna abwerere ku Angola akayankhe mulandu chifukwa choti chumacho anangokhala ngati kuti zatseguka amene abambo ake amatani, amene abambo ake amalamulira dziko amangotenga.
ndetsoka ilo mose milandu yonse ikuchitika mamuno ake anapeza kuti anamwalira pa ngozi atanapita ku diving kaya ndi mamuno ake anamwalira komanso abambo ake wa Jose dos Santos anapeza tatani anamwalira nde iye akadali ku Dubai sizikudziwika kuti kapena watsala ndalama zingati given ku Dubai koso naye anali ndi ndalama zina iti ngati anali ndi ma 700 million uku 400 million uku nde kuti kuna kosala ndalama zambirimbiri koma pakali panopo akuntengetsa choncho kunena kuti abweze ndalamazo komanso akayankhe milandu chilungamo chenicheni ine sindikuchiziwa iye akunena kuti akumnamizira ndalamazo anazipeza munjira zabwinobwino pamene ena akunena kuti no mwabera dziko mubweze ndalama imene ndi nkhani yokuchitika yokhudza ku Angola ndi Isabel dos Santos zikomo kwambiri.